Masa kanjanabagidamag pung ama hena upambi mathakta phamduna laikhe tabada yamna nokningba amadi akiba pokpa thokdok ama oina ngarang Kerala gi manungsanba idukida nupa ama masagi thawai kanjanabagidamag awangba upambi amagi mathakta pung amaga minute 30 rom phamduna laikhre haire China Canal manak nakna leiba umang amada saji kauba miyoi ase singthina basatkhe adubu khangaudana lamlaki samu mapai amana mahaki lambi thatuna thambaga loinana attack sathanaba honarakhe maduna maram moiraga mahak manak nakna hauramba awangba upambi amagi mathakta kakatuna pung amaga minute 30 rom phamduna laikhibane local gi miyoi singna thokdok adugi matangda namhauba video ama yamna thuna viral oirakraba matung forest official sing maphamduda laktuna samusing adu tan thoklaba matung upambi adudagi mahak lauthakibani haire Amaromda forest official sing na phongdorokibada sajina sing thiba chaluriba mafam adu lamlaki samusing na yamna toina sathokasin tawriba mafam ne mafam adu da yariba makai sangdana ba forest official sing na hanadagi hawna warning tawdunu lakli haire yu ngawba doctor na layangkiba angang ama sire tabada yamna nungaitaba thokdok ama oina Uttar Pradesh ke Barabanki da leiba government hospital da yu ngawba doctor amana layangkiba masagi sahi ama makhairom tamak ngai dibe nupi masa ama sikre haire Imung manunggi miyoi sing na phongdorokibagi matungina laibag thiba thokdok ase haukiba nongmaijing numitki numidang da thokibane makoigi machanupi aduge makhnauda chujak maru ama panduna laikhibadage Siraule Gauspur area da leiba hospital da pukhatkhe makoina hospital yaukiba matamda numidangi matamda mathau tawgadaba doctor adu leiramkhide pung amarom leiraga doctor adu hirak ngauraga lakhi amade makoigi machanupi adu layeng sathakibane Maduna maram moiraga angang adu sikhibani haire amaromda hospital adu ki chief medical superintendent Dr. Nilam Gupta na phongdokhibada thokdoksida senariba Dr. Damendra Gupta khudaktagi suspend tawkhre amade Dr. ahumna saba team ama semduna thokdok asigi matangda thijenbagi thabak chathaba haukhre haire Japan gi laikhidraba PM Shinzo Abe da aroiba farewell pikhre laibak pokma numita Japan gi matam khwaidagi sangna phampai khiba laikhidraba prime minister Shinzo Abe ge state funeral pangthokiba loina laibak asina lusing basida aroiba farewell pikhre masagi chahi 68 sukraba Japan ge politician asibu haukiba July da election rally amada nongmaina kaptuna hatkibane taxpayer singi senpham yen billion 1.65 US dollar million taramathoi sangna Central Tokyo ge Nippon Budokan Arena da pangthokliba event adu da police officer lising kun deploy tawkhe India ki Prime Minister Narendra Modi yauna malem pumbagi dignitary lising kayana saruk yaduna event adu pangthokhe ceremonial box amada hapa utsing Prime Minister Fumio Kishida da sinakhe mahakna amuk haunabi matungin na military officer sing da sinakhi amasung makoina box adu ka adugi mamangda semliba altar gi mayai sabukta thamkhe lanmi lising amana ceremonial duty sing pangthokibaga loinana laikhidraba prime minister asibu salute tawduna kenan amadagi salute tawduna blank round taraga mapan kaptuna military gi ikai khumnaba utkhe masi Japan gi anisuba state funeral ne mamangda pangthokiba state funeral adu sahi yangkhai ga mangagi mamangda hanagi prime minister Yoshida Shigeru ne miyam na mapam adugi mapanda laisu katuna ikai khumnaba unakhe public broadcaster NHK gi matungin na Japan gi government office sing da laibak asigi firal sing tangkhai sing thaduna pahiankhe tawigu masung sating chawna tawba event adubu yaningdaba miyoi kayana lambi da thoktuna protest tawnakhe opponent kharana phongdokhibada event adugi achangmal pumba government amasung Japanese taxpayer sing na puthokloidabane malem gi ani subalanjaw loikhibadage hanagi prime minister amakhaktamak state funeral pangthoktuna ikai khumnaba utkibani haidaduna miyoi kayana handak amuk state funeral pangthoktuna chading chawna toribasi karigino haina hangnakhe tha asigi anganbada NHK na lawkiba opponent poll amada respondent tangkhai ama henbana event adubu yaningdaba phongdoknare aroibada tabiriba pumnamakpu thagachare